Ngapain? Aduh, aduh mulu. Apa? Apa kuping gue ya, aduh. Ya ampun, ngedeng gini. Lu sendiri kalau akhirnya. Iya, sama ya. Nyuruh gue beli bawang. Bawang. Wah, balik lah. Pakai pacul. Enak kali ya, nemu duit cegepok. Kali aja ada yang buang di jalanan. Woi, Pai. Lu ngapain ngomong jorok lu ya? Sembarangan lu, Lang. Hah? Apaan? Lu kata gue suruh pulang. Rapet kuping lu. Lu ngapain di sini? Gue lagi ngebayangin dapat duit segepok. Lah, enak amat lu. Bagi gue lah duit segepok. Lah, si turang parah. Mendingan gue mandi. Pai, lu mau mana? Mandi. Kagak ngajak gue lu. Kagak. Sombong amat lu. Lama. Capek. Yes. Bejo. Apa? Lagi pusing nih, lagi pusing. Wah, ini pusing mulu sih. Emang mau doang yang pusing. Nama juga negara lagi ada pandemi. Ya malum aja, lagi masa-masa corona begini mah, apalagi masa transisi ini. Tapi ini ngomong-ngomong kapan selesainya? Keburu kismin kita. Ya, mudah-mudahan cepetnya lah corona ini berlalu dari Indonesia. Amin, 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 amin. Sabar aja yo, sudah lo ngomongin yang lain aja lah, nggak usah ngomongin bokeh pusing, bokeh pusing. Kalau lo ngomong pusing, bokeh pusing, pusing pala gua. Bener, pusing bener. Banyak ubannya. Lah, pusing apa? Ya lu ngomongin pusing bokeh, pusing bokeh. Emang gua tadi ngomongin apa ya? Ya. Udah, kita ngomong yang lain aja dah daripada begini. Iya. Yang kayak begini nih. Sedetik ngomong, sedetik lupa. Apa kek? Parah doang lu. Lupa ngomong apa nih, Yos? Buku kita juga kagak tahu kayaknya, Waduh. Bang. Kayaknya pusing aja nih kepala. Waduh, ini kuping gajah. Di kuping, gedung amat ya, di kuping aduh. Ada apa di kuping nih? Bang, Stephen mau kemana itu? Aduh. Woi, Lang! Ini berdua. Ada apa ya? Aduh. Loh, si Tepai mau kemana? Dia mau kemana no, Tepai? Lah, aja kagak denger. Ya, chat. Woi. Tepai mau kemana? Oh, dia kata kemana Yosi? Yang bener lu. Iya, dia bisa dapet duit segepok. Lalu kagak dibagi? Gua mau dibagi gua. Karena gua kagak menyalon aja. Giliran duit denger lu, Lang. Kagak. Bener nggak dibagi? Astaga. Nah, ayo tak, suruh ke sana. Ya, lu mau ikut? Siapa yang nyangkut? Nyangsang! Udah lah. Kenapa ya berdua ya? Dah, kuping gua lagi sakit. Kuping sakit amat ya. Kayak ada baunya ini kuping, aduh. Bang, tadi ngeliat si Ade nggak sama si Gito? Aduh. Lu lihat si Ade nggak sama si Gito tadi? Ke rumah Yosi, nyamperin Tepai. Tepai dapat duit segepok, dia kata. Terus lu dibagi nggak? Baru gua dibagi. Beres tuh kagak gua, main jalan aja ngomong dia. Lah lu bego amat lu nggak dibagi. Hah? Hah, kelama-lamaan gua pacul lu. Beli gorengan. Ya Allah. Nih ceban, lu tambahinnya beneran lapar banget ini. Asli bro, lapar banget. Ya. Lu kalau kayak gini mah mendingan gua bawa yuk, gua obatin. Mau mana? Lu gua obatin. Dulu itu. Dulu, sendal gua ketinggalan ini dulu, aduh. Aduh. Ya, bisa nggak? Kira-kira si Tepai ke rumah si Yosi ngapain ya? Lah, lu mau ngasih duit kali? Nanti kan dia bisa dapat duit segepok. Bener lu. Iya. Jadi kita kesana dah. Ayo, ayo. Ayo jalan. Mantap, kuburan lu. Aduh, gua mau mana nih, Juro? Aduh. Mau mana tuh, Sur? Dari mana lu berdua? Nah ini, Jo. Gua mau ngobatin dia. Kupingnya konsol. Parah amat lu. Lu kira buset, mulut gua jangan dituin dulu. Lu kira dia tiang listrik konslet? Emang kenapa? Kurang kupingnya nggak masuk apa itu? Lu mau udah balik kemana dia? Lah makanya itu, aku mikir-mikir, gua tuh. Aduh. Diam. RT, begini RT. Iya. Jadi si Barang nih, kupingnya konslet. Kira-kira di sini ada nggak nih tempat pengobatannya? Sur, kalau cuma kuping doang, ternyata bisa ngejampein. Ayo, di sini mah tempatnya sempit. Mendingan kita base camp aja di balai dah. Datang yuk. Ya, Orangnya dibawa pada siapa? bawa aja dah, bawa di bawa aja seret. Bawa. Ya, Datang, tolong ya. Datang. Gua mau bawa kemana lagi? Mau sono kemari ke sono ke sono kemari. Tunggu sini, tunggu. Lagi. Tinggal gua, tinggal. Stop. Kebiasaan. Mau kemana gua? Ayo, obatin deh. Jampein. Lah, Dek. Sepi kan sama si Yosi. Iya, kemana si Tepai? Lah, salah denger nih si tulang nih pasti. Bisa jadi. Tadi tanya ngalor, jawabnya ngidul. Udah, cari si Tepai. Ayo. Jalan sana. Ayo, ya. Iya. Terus sekarang mau dibawa kemana? Jangan orang. Sedeh. Pinggir. Takut kabur. Udah situ udah. Jangan aman. Ini mau dibawa kemana? Jadi begini, kita ini mau diobatin dia. Kupingnya konslet. Budak kali. Ya, kurang lebih sih begitu. Ya udah kamu diobatin mah. Ayo bawa. Base camp aja kau di balai enak. Ayo. Awas kabur. Aduh, ya Allah. Lu potong lagi aja dong. Balik dong sini. Obatin deh. Jampein. Aduh. Lu. Aduh. Ambil bayar dong. Ambil bayar. Obatin ya. Oh. Lu. Aduh. Tolong deh Pak RT, aduh. Jampein lah. R Kayak imut. Orang usah ini ya. Aduh. Sim, terima kasih sim, simpak daun rambutan tan tanduk ular mati. Tikus main loteng neng kanyong anak pelawan. Wani ke ular. Dangdut. Waduh, kabur, nggak lah. Lang, lu sih pulang. Coba itu mantra. Ya, silakan. Yang lu pinggang lu ini sakit ini. Ya. Keren aja lo, kalau pinggang mah lah. Udah. Hei, Tepai mana Tepai? Ke rumah Yosi, dianya katanya dapat duit segepok. Ya, apa lu kata? Dari tadi gua nongkrong no, Pak RT sama Bang Beto. Iya. Ngomong yang bener apa? Lah ini si Tepai. Rame amat. Betulan sih Pak, yang bener. Hei, emang bener lu nemu duit segepok? Lah, kagak lu kata siapa? Nah ini si tulang Boro aja. Kagak. ini gimana sih? Lah, ini dia penyakitnya nih. Lah, emang bener jadi mau si gepok kemarin dia bilang. Tadi dia kata begitu, Bang Jo. Dia bisa dapat segepok, mau ke rumah Yosi dia bilang. Itu waktu makanya kalau ngomongnya sekate-kate, ya orang jadi percaya. Kan jadinya apa sekarang? Yang nyebar hoak. Yang enak kayak mana nih Dan ya? Diket aja, diket lah. Bikin ahok aja deh. Diket. Emang si terbalang emang rusak bu. Balang-balang tulang. Balang-balang bu. Buat Kita makan pagi dulu. Pagi. Iya, boleh. Rasain deh, Pak. Tuh, roe. Tuh, aduh, gimana gua kencing ini? Konde. Makan tuh pencarian lu. Tepai, Yosi. RT.